C'era una volta un foglio di carta che voleva conoscere il mondo Mi piacerebbe vedere il mare, disse Così si pegò e diventò una barchetta Una nuvola si fermò fra la pioggia e la barchetta partì felice Incontrò una mucca e venì con me, disse La mucca disse di no La barchetta scendeva lento e incontrò uno stellino Da lassù vedi il mare, disse la barchetta L'uccellino volò via Poi vedi un abbero e lì dice dove vai Quando passa sotto il ponte La barchetta vede un camion Poi vedo una luma che gli dice vengo con te Una farfalla si posò sulla riva per bere Poi vedo un fiore e dice la barca Ciao io resto qui La barchetta incontrò anche un pescatore Ed infine un pesciolino rosso Il pesciolino gli dice Sei arrivata al mare Poi vedo un po' di Poi vedo un po' di